Rang busuk aji abo borokno sanani nangya tei funukna bunangya. Borokni wansukmung tei hamjak mungsi kotor funukui rika khorokni koktoma thumnai bayap Onimes Deborma tei Omiyo Deborma. Haste gwnangwi hapangni juda juda tangbedekni sebo khlainai rok lelamung mano phiaba emergency service rwnai police health department tei fire service rok jora thwgui no mokol phiogui hojak khe ma tongjago o sajorao. Nok nokong bai chalui luku naikolmung eba luku chupachuni bagui sapung hapung duty ma khlaio abo hai jorao o samotaino rwgui koktoma thumnai Onimes Deborma tei Omiyo Debormani kha kuwar tei sinimung riwi mwtai jorao kwtui tei thanda yafarwi champawar thanani duty o tongnai naimothangrokno tei thanani OC no khobui naimothangrokno hamjakma yafarka o sajorani sal kwtharo. Betlekeno khaka maya paro ujaran somoyo जों चिनी पुलिसनि बिसिंतै जाते एलाकानि बर'रक थैमते शान्तिखे पुजा नायमानखौ आपनि बागै नाय चिनी नायमथां गोबांमा स्टाफ डेप्लय खायजाखा এবং তার আপনি সাথে সাথে চিনি মোবাইল বতম সেক্টর ওয়াইজ তিনটা সেক্টর সামনে রিলিখা তো এই এলাকানি অকরা চেরাই যতদিন থানি আনি কইমু যতন जोंनो जुबादि पुलिस नंनि थानि दङ नं लगिबो दङ जों पाब्लिकनि बागै जों पाब्लिकनो नंथक समय रानानै आबनो चिनि सामु এবং যতन जुबा जुबा नायनै आं खाकायो যतन नं खुलुमो।